Komiði sæl, Kristbjörg hérna í kennslumiðstöð. Hér hef ég opnað námskeið í Canvas eða kennsluvef námskeiðs. Hér vinstra megin leiðatri námskeiðsins og þar eru nokkri mikilvægir tenglar, til dæmis í einkunnabókina og kennsluáætlun. Fyrir miðju allt sem kennari deilir til nemenda, lesefni og gögn ýmiss konar, verkefni, próf, umræður og fleira. Efst á þessu námskeiði tilkynning frá kennara, en kennari getur stjórna því hvort nýjustu tilkynningar koma fram efst á kennsluvefnum og hversu margar. Nemendur geta líka skoða tilkynningar kennara með því að fara í tengilinn tilkynningar. Þessi miðju hluti skiptist niður í einingar sem hægt að opna og loka. Hér eru almenn atriði sett efst og svo hver eining látin standa fyrir eina viku. Allt efni sem tilheyrir vikunni sett inn í viðandi reit. Lesefni, gögn, verkefni, umræður og próf. Ef efnið ekki í Canvas þá hægt að setja tengil í það eða setja upplýsingar það á síðu til dæmis. Hver eining þarf ekki að standa fyrir viku, hún getur staðið fyrir tiltekið efni, ákveðin námshluta eða bókarkafla til dæmis, eða það sem hentar námskeiði og kennslu tilhögun. Þetta viðmót oft kallað modular design og gerir nemendunum auðveldara fyrir að skanna heimasíðu námskeiðsins, finna atriði sem leitað að og heimasíðan verður þá eins konar efnis yfirlit námskeiðsins. Allt sem merkt grænt, það hefur kennari þegar birt nemendum. Hér sést til dæmis eitt atriði sem ekki hefur verið birt. Hægra megin eru nokkur atriði, meðal annars hnappur til að fara í nemanda sín og hér undir birtast oft atrið og upplýsingar sem eiga við akkurat núna, til dæmis verkefni sem nemendur hafa skilað og eftir að fara yfir og nemendur sjá hér upplýsingar nýlega endurgjöf frá kennara. Hér ég komin í nemanda sín og það fyrsta sem maður rekur augun í að leiðatri námskeiðsins hér vinstra megin nú mun styttra en það var áðan. Og það vegna þess að kennari stjórnar því hvað sýnilegt nemendum í leiðatrinu. Og það einmitt mælt með því að fela atriði sem ekki stendur til að nota. Það alltaf hægt að birta þau síðar ef manni snýst hugur. Hægra megin dagatal námskeiðsins og námskeiðsstreymi. Í námskeiðsstreyminu koma sjálfvirka tilkynningar ýmislegt, atriði sem hefur verið breytt nýlega á vefnum, til dæmis að skiladegi verkefnis hafi verið breytt, komin sér póstur í umræðu eða að nýtt verkefni hafi verið stofnað í námskeiðinu. Hér hef ég opnað annað námskeið sem sett upp með sömu aðferð, en hér eru þessar einingar sem stóðu fyrir vikur áðan, látna standa fyrir ákveðna efnishluta sem eru teknir fyrir í námskeiðinu. Bæði námskeiðin sem sagt uppsett með einingum, það að segja heimasíða námskeiðsins skiptist upp í þessa gráu reiti sem hægt að opna og loka og geta staðið fyrir viku, námshluta eða annað sem hentar námskeiði og kennslu tilhögun. Þessi uppsetning sjálfvalin í Canvas og hefur gefið góða raun. Með henni veitt ákveðið aðhald í uppsetningu heimasíðunar. Það til dæmis ekki hægt að birta langa texta beint á heimasíðu námskeiðsins. Í best practice eða bestu venjum við uppsetningu námskeiðsvefs oft nefnt að heimasíða námskeið skuli vera stutt og skýr, þannig að nemandinn fái yfirsýn yfir innihald námskeiðsins á heimasíðunni og hún sé nokkurs konar efnis yfirlit. Og jafnvel stundum sagt að heimasíða námskeiðs ætti að rúmast í einni skjáfyllu, þannig að ekkert þurfi að skrolla. En meira það ekki að sinni. Takk fyrir.